Oke guys, kembali lagi bersama saya di channelnya Ti Prama Putra. Malam ini guys, saya sudah berada di sebuah lokasi yang dulunya saya pernah hadir ke lokasi ini guys. Dan juga cukup lama ataupun cukup lamanya saya nggak pernah hadir ke lokasi ini. Ada yang menceritakan ke saya bahwa lokasi ini pernah ada yang melihat sosok penampakan guys di lokasi ini guys. Karena cerita yang masuk tentang lokasi ini, makanya saya menyempatkan diri untuk hadir kembali ke lokasi ini guys. Dan juga karena cukup lama ataupun bisa dibilang dimakan usia lokasi ini, jadi sudah mulai ambruk guys lokasi ini guys. Nah intinya gitu guys, jadi malam ini semoga aja bisa mendapatkan eksistensi fenomena ataupun selebatan-selebatan sosok guys yang ada di lokasi ini guys. Oke guys, saya balikin kamera dulu guys. Oke guys, ini guys lokasinya guys, yang dulunya saya pernah hadir ke lokasi ini guys, dan sekarang sudah mulai ambruk guys lokasi ini guys, dimakan usia guys. Ya semoga aja malam ini bisa mendapatkan eksistensi fenomena selebatan sosok dan lain sebagainya guys di lokasi ini guys. Ini lokasinya sudah mulai ambruk nih guys. Ini hanya sebatas lorong ya guys ya. Guys, kita tetap telusuran guys. Inilah guys, kotor, apek, baunya tuh nggak sedap banget guys di lokasi ini guys. Dan benar-benar udah dimakan usia guys, makanya tuh mulai ambruk guys lokasi ini guys. Dan juga ada yang menceritakan saya guys, kalau lokasi ini adanya sosok penampakan guys. Cuma saya nggak tahu itu sosok penampakan atau sosok manusia guys. Siapa tuh? Siapa tuh? Ada suara eksistensi guys. Ada suara eksistensi guys. Ini guys, ambruk guys. Tuh guys, ambruk dah guys. Ini sedikit rawan saya guys kalau masuk ke dalam guys. Takutnya sekali saya masuk ambruk guys, ketimpa guys. Saya takutnya seperti itu guys. Takutnya yang menceritakan saya kalau ada penampakan di lokasi ini, takutnya tuh oknum doang guys yang dilihatnya guys, bukan sosok makhluk astral, melainkan oknum doang guys yang melakukan hal negatif guys di lokasi ini guys. Intinya gitu doang guys, itu yang saya pikirkan seperti itu guys. Karena lokasi seperti ini nih nyaman banget untuk oknum melakukan hal negatif guys. Intinya gitu guys. Sayang banget guys, sudah mulai roboh nih guys, sudah mulai ambruk guys lokasi ini guys. Dulu saya hadir ke sini belum ambruk guys, tapi sekali sekarang cukup lama saya nggak pernah hadir ke sini, ambruk guys, dimakan usia guys.
Siapa tuh? Siapa tuh? Kita turun guys. Kita coba masuk ke sini guys. Tapi saya nggak berani masuk sampai ke dalam ya guys ya. Karena takut puing-puingnya roboh nih guys. Karena benar-benar sudah mulai roboh guys. Sudah mulai runtuh nih guys. Puing-puingnya nih guys. Sayang banget guys lokasi ini. Runtuhnya begitu aja guys. Dimakan usia guys. Sayang banget guys. Guys. Runtuh guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini. Siapa tuh? Ada suara eksistensi guys. Ada suara eksistensi guys. Ada suara eksistensi guys. Nggak tahu tuh guys, suara eksistensinya dari mana guys. Benar-benar udah mulai roboh guys. Bukan mulai roboh lagi guys, sudah mulai ambruk guys. Ini aja saya was-was nih guys buat masuk nih guys, karena puing-puingnya tinggal roboh doang nih guys, tinggal runtuh doang guys. Sayang banget nih guys. Saya nggak berani nih guys buat masuk ke dalam nih guys. Takutnya sekali masuk ambruk guys, runtuh guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini. Ada suara eksistensi guys. Ada suara eksistensi guys. Ada suara eksistensi guys. Tapi saya nggak tahu suara eksistensinya itu dari mana guys. Sayang banget guys, roboh guys. Benar-benar sayang banget guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini. Tunjukkan eksistensinya kalian, hadir kalian, wujud kalian. Ada sosok dan ada suara eksistensi guys. Benar-benar dimakan usia sampai ambruk guys. Sayang banget saya nggak bisa masuk guys ke dalam guys, karena sudah mulai ambruk guys lokasinya guys. Tuh guys, benar-benar tinggal punya doang, tinggal runtuhannya doang guys, tinggal runtuhannya doang guys. Sayang banget. Dan di belakangnya ini hutan nih guys, pepohonan guys. Sayang banget saya tuh nggak bawa senter guys. Ini susah banget untuk saya ngeliat sosok-sosok ataupun selebatan sosok guys. Tapi memang ada sosok di sini guys yang hadir guys. Adanya sosok yang hadir di lokasi ini guys. Ya sayangnya saya nggak bawa senter guys. Siapa tuh? Ada suara eksistensi guys. Waduh, ini mau hati-hati nih guys. Harus hati-hati nih guys. Bisa sewaktu-waktu bisa runtuh lagi nih guys. Sayangnya yang harus was-was di sini nih guys. Takutnya runtuh nih guys. Karena juga bahaya nih guys.
apa ya, puing-puingnya itu dimakan usia, pondasinya tuh dimakan usia, jadilah runtuh guys. Sayang banget guys. Tuh guys, tinggal puing-puingnya doang guys. Seperti ada yang lagi ngintip guys di celah-celah ini tadi guys. Seperti yang ada lagi ngintip guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini. Tunjukkan eksistensi ya kalian, hadir. Suara apa tuh guys ya? Seperti ada lagi ngintip guys di celah-celah ini guys. Seperti ada yang lagi mengintip guys. Tunjukkan eksistensi ya kalian, hadir. Itu suara apa ya guys? Setiap saya pantengin, suaranya tuh hadir guys. Siapa tuh? Ada sosok yang hadir guys. Ada sosok yang hadir guys. Tadi di sini itu. Siapa tuh? Ada suara eksistensi dari atap guys, dari genting guys. Lumayan merinding saya guys di lokasi ini guys. Cukup merasakan merinding saya guys di lokasi ini guys. Siapa tuh? Ada timpukan guys. Adanya suara timpukan guys. Tapi nggak tahu suara timpukannya itu dari mana guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini. Tunjukkan eksistensi ya kalian, hadir. Siapa tuh? Ada suara guys, tapi nggak tahu suaranya itu dari mana guys. Seperti suara langkah kaki guys, yang lagi seret guys, lagi diseret gitu guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini. Tunjukkan eksistensi ya kalian, hadir, wujud, muncul. Saya banget, saya nggak bawa senter guys. Kalau saya bawa senter, nyaman untuk saya ngeksplor dan juga ngelihat selebatan sosok guys. Tapi jujur, biarpun saya nggak bawa senter, tapi saya ada ngelihat seperti selebatan sosok dan suara-suara eksistensi guys di lokasi ini guys. Cukup ngerasain apa ya, merindingnya guys sayanya guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini. Tunjukkan eksistensi ya kalian, hadir. Ada suara eksistensi lagi guys dari lokasi ini guys. Cuma saya nggak bisa, saya berani nggak bisa saya masuk guys, karena ini bentar lagi tinggal runtuh nih guys, tinggal ambruk guys. Jadi sedikit was-was ya guys kalau saya masuk ke dalam guys. Takutnya sekali masuk runtuh guys. Tapi jujur, di sini aja saya tuh udah ngerasa merinding guys. Siapa tuh? Ada suara eksistensi guys.
Dan saya tadi ada ngelihat selebatan susu guys. Hanya akses ini doang yang bisa saya akses guys, bisa saya masuk guys. Yang lain nggak bisa saya masuk guys, nggak bisa saya akses guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini, tunjukkan eksistensi ya kalian, hadir. Benar-benar udah ambruk guys lokasi ini guys. Suara guys. Ada suara guys. Benar semak belukar guys di belakangnya guys. Semak belukar guys. Dan pepohonan besar-besar di belakang guys. Sayang banget, saya nggak bawa senter guys. Benar runtuh guys. Sayang banget guys. Cukup lah guys, saya ngerasa merinding di lokasi ini guys. Biarpun aksesnya itu sedikit sulit dan sedikit rawan, tapi itu saya cukup ngerasain unsur dimensi dan ngerasain merindingnya guys. Benar-benar semak belukar nih guys. Tuh guys, semak belukar guys. Dan juga benar-benar kumuh, kotor dan lain sebagainya lah guys di lokasi ini guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini, tunjukkan eksistensi ya kalian, hadir kalian sini, wujud, muncul. Ada yang lagi hadir guys, ada yang lagi hadir guys di lokasi ini guys. Cuma saya nggak tahu, waktu saya nyari sosoknya kabur guys, hilang guys. Info yang saya dapat bahwasannya lokasi ini guys, ataupun lapangan futsal ini guys, itu bekas asrama guys. Cuma saya nggak tahu benar apa enggak guys. Cuman info-info yang saya dapat bahwa lokasi ini dulunya digunakan untuk asrama guys. Cuma saya nggak tahu secara detailnya benar apa enggak guys. Dan cukup lama tidak digunakan lagi ataupun tidak beroperasi lagi guys. Makanya terbengkalai begitu aja guys di lokasi ini guys. Intinya gitu guys. Ada bekas tisu lagi guys, nggak tahu ya guys itu bekas apa guys, kurang tahu guys. Yang saya takutin ada oknum dong guys, itu aja guys. Siapa tuh?
banyaknya suara-suara aneh guys di lokasi ini guys. Jujur saya nggak tahu itu suara-suara apa gitu guys, cuman banyaknya suara-suara aneh di lokasi ini guys, seperti suara burung, tapi nggak tahu itu benar suara burung apa enggak guys, apa bukan guys. Sayang banget saya tuh nggak bawa senter guys. Kalau saya bawa senter, nyaman saya untuk ngelihat sosok ataupun ngelihat selebatan sosok guys. Intinya gitu guys. Karena tuh dadakan banget saya hadir ke lokasi ini guys. Karena sore tadi saya dapat info dari kenalan saya guys, bahwa lokasi ini adanya sosok penampakan katanya seperti itu guys. Cuman saya memvonis kalau itu adalah sosok manusia guys, karena takutnya oknum doang yang bersembunyi atau yang berada di lokasi ini guys. Intinya gitu guys. Makanya sorenya ada yang mengonfirmasi ke saya tentang lokasi ini. Sekarang saya hadir guys ke lokasi ini guys, dan tidak membawa kamera, tidak membawa senter guys saya guys. Sayang banget saya tuh nggak bawa senter karena dadakan banget guys saya guys, dan sibuk banget. Intinya gitu guys, sibuk di pekerjaan guys. Intinya gitu guys. Oke guys, kita cari lagi guys, kita nyari guys, kita lanjut penelusuran guys, nyari sosoknya itu di mana guys. Beraniin masuk saya nih guys, ada lokasinya tuh sudah mulai ambruk guys, tapi saya beraniin diri untuk masuk ke sini guys, karena penasaran guys saya guys, apakah benar kalau adanya suatu penampakan di lokasi ini. Makanya saya menyempatkan diri untuk hadir ke lokasi ini guys. Makanya saya buru-buru datang ke sini guys, dan enggak bawa senter saya guys. Jadi terpaksa menggunakan lampu seadanya guys saya guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini, tunjukkan eksistensi ya kalian, hadir kalian, wujud kalian, muncul kalian. Sedikit was-was saya guys di lokasi ini guys. Was-wasnya itu karena takutnya runtuh nih guys, bukan karena sosok makhluk astral guys, melainkan takutnya runtuh guys. Karena sedikit apa ya, sedikit was-was karena pondasinya tuh sudah benar-benar runtuh guys, tinggal truk gitu guys, langsung roboh gitu guys. Makanya saya tuh memberanikan diri untuk masuk lagi guys ke lokasi ini guys, ke pondasi ini guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini, tunjukkan eksistensi ya kalian, hadir, wujud, muncul. Sayang banget guys, lokasi ini tuh tidak beroperasi lagi dan ditinggalin begitu aja, pada akhirnya dimakan usia. Ya ujung-ujungnya seperti ini guys, runtuh dimakan usia aja guys. Intinya gitu guys. Sayang banget nih guys, lokasi ini digunakan dulu seperti tempatnya olahraga ataupun digunakan oleh pihak asrama, tapi pada akhirnya tidak beroperasi lagi dan terbengkalai begitu aja guys. Ujung-ujungnya dimakan usia dan runtuh guys. Siapa tuh? Ada selebatan sosok guys di sana guys. Di sana ada selebatan sosok tadi guys.
benar-benar jelas tadi guys, di selebatan sosok di sana guys. Sayang banget saya nggak bawa senter guys. Oke, saya keluar dulu guys. Ada selebatan sosok guys. Ada selebatan sosok guys. Di lokasi ini guys. Di seputaran ini guys. Ada selebatan sosok guys. Ini guys, seputaran sini guys. Ada selebatan sosok tadi guys. Ada selebatan sosok guys di seputaran ini guys. Waktu saya di sana, lorong sana guys, nyatanya tuh di seputar sini ada selebatan sosok guys, yang benar-benar jelas banget guys. Jujur merinding saya guys, benar-benar merinding saya guys. Sedikit was-was saya guys di lokasi ini guys, takutnya benar-benar ambruk guys. Kalau ambruk guys, nggak tahu lah guys ya jadinya seperti apa guys, karena pondasinya itu benar-benar udah mereng, dan juga tinggal waktu yang menentukan langsung ambruk gitu guys. Sayang banget guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini, tunjukkan eksistensi kalian, hadir kalian, wujud kalian. Dulu saya hadir ke sini guys, itu masih lumayan utuh guys, di lokasi ini guys. Tidak seperti ini guys, tapi bener-bener udah lama banget saya nggak pernah hadir ke lokasi ini. Hampir setahun lah, kurang lebih hampir setahun guys, kurang lebih ya guys ya. Jadinya tuh ambruk guys, dimakan usia guys, yang nggak benar-benar diurus lagi guys. Saya cuman berpikiran takutnya oknum doang yang bersembunyi guys di lokasi ini guys. Oknum manusia ataupun sosok manusia yang apa ya, bisa dibilang tuh yang bersembunyi di lokasi ini guys. Siapa tuh? Intinya gitu doang guys. Makanya saya nggak berani memvonis. Waktu saya mendapat cerita, saya nggak berani memvonis kalau itu benar-benar sosok penampakan, melainkan saya memvonis bahwasannya kemungkinan itu sosok manusia yang bersembunyi di lokasi ini guys. Intinya gitu guys. Siapapun bangsanya kalian, hadir kalian sini, wujud kalian sini, muncul kalian sini, tunjukkan eksistensi kalian, hadir, wujud, muncul. Oke lah guys, kalau kayak gitu saya saya putusin untuk mengakhiri video penelusuran saya di lokasi ini lah guys, karena saya cukup ngerasain unsur dari sosok makhluk astral yang ada di lokasi ini guys. Intinya gitu guys. Dan juga saya ngelihat seperti selebatan sosok yang hadir di lokasi ini guys, dan saya mendengarin suara-suara eksistensi di seputaran lokasi ini guys. Intinya gitu guys. Jadi cukup lah guys untuk saya ngerasain merinding dan was-wasnya guys di lokasi ini guys. Oke lah guys, kalau kayak gitu saya putusin untuk mengakhiri video penelusuran saya di lokasi ini guys. Oke lah guys, kalau kayak gitu saya balikin kamera dulu guys. Oke guys, karena saya juga sudah ngerasain ataupun sudah melakukan penelusuran di lokasi ini, saya cukup ngerasain unsur-unsur dari dimensi sosok makhluk astral yang ada di lokasi ini guys. Intinya gitu guys. Dan juga waktu saya melakukan penelusuran di sini, saya ngelihat seperti selebatan sosok yang hadir guys, yang seperti ngintip dan lain sebagainya. Dan di satu sisi saya ngedengerin suara-suara eksistensi dan suara-suara aneh guys di lokasi ini guys. Dan apa ya, bisa dibilang tuh saya waktu melakukan penelusuran di sini cukup ngerasain merinding dan was-wasnya saya dapat guys di lokasi ini guys. Cuman
pada intinya tetap derajatnya manusia itu lebih tinggi guys daripada makhluk apapun itu guys, intinya gitu guys. Oke lah guys, kalau kayak gitu saya akhiri video penelusuran saya di lokasi ini guys. Ingat guys, yang selalu saya jabarin ke kalian guys, tanamkan sebuah keimanan, keberanian, kepercayaan diri, dan niat guys di dalam dirinya kalian masing-masing guys. Karena apa guys, derajatnya manusia itu lebih tinggi guys daripada makhluk apapun itu guys. Tuh gambarannya guys. Oke guys, di atas langit masih ada langit guys, tidak ada yang hebat dan tidak jago guys. Tuh gambarannya guys. Kalau saya ada salah kata, salah penyampaian, salah ucapan, perilaku, tingkah laku, dan lain sebagainya, saya minta maaf sebesar-besarnya guys, karena manusia tidak luput dari kesalahan guys. Oke guys, thank you guys.